Good morning, viewers. Aji fajir la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA khan pra tu hoile heavy to bishi heavy rainfall, mane bishi pani giribole thaka tu hoile Nagaland State laga bhitor te August 16 laga din pra shuru kuri kena August 19 laga din tak hoile hobole ase koina bi tahan pra hoile koise. Aru etu opor te hoile manu khan sob ke bi, mane public khan sob ke bi hoile necessary precautions khan tu lobole, etu hoile kiba ekta risk hobole thaka, etu dangor risk khan hoile etu ke olop prevent kuribole nimite hoile public khan sob ke bi alert thakibole koise. NSDMA khan pra laga hisab pra tu hoile state tu hoile, mane Nagaland state tu yate moderate pra bishi dangor pani giribole ase koina koa ase. Aru kuntu areas khan tu hoile specially etu tu experience thaka tu, etu tu hoile komti showers khan chutu mutu thakibo, hoile bi lightning khan thakibo aru hawa khan bishi thakibo koina bi koa ase. Kintu weather condition tu hoile etu tu flash flood nishina bi hobole pare, aru landslides bi hobole pare, aru low lying areas khan te hoile water logging bi hobole pare koina bi NSDMA khan pra janaise. Authority khan pra hoile public khan ke alert thakibole koise, aru etu opor te hoile misa mishi laga eneka bahar te bira bila thaka, juntu travel khan thaka tu hoile etu khan tu hoile na birale bhal hobo koina bi koise. Etu specially etu din laga homoi te, aru etu opor te hoile bacha khan aru etu opor te bura buri manu khan hoile etu khan tu ghor laga bhitor te hi bhal para thakibole bi tahan pra hoile manu khan sob ke bi janaise. Aru specially flood thaka laga areas khan te manu khan kun khan buhina ase, tai khan ke tu hoile emergency kits khan lui kena alert thakibole koise. Aru etu opor te hoile pani khan, kha pani khan bi hoile ghor bhitor te lui kena thakibole koise. Aru koa nishina hoile kuntu documents khan important ase, etu khan bi hoile waterproof bag khan te rakhibole bi alert kuri kena ase koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. GPRN NSCN Ato Kilonser aru WC, mane Working Committee NNPG laga convener Kitovi Zhimomi pra tu hoile NSCN IM laga leader Q Tuku laga upor te allege kuri kena koise ki, juntu NSCN IM leader Q Tuku ase, tai tu hoile yate etia recently thaka statement kuntu pra hoile NNPGs laga te collaboration thaka tu hoile etu tu hoile ruling out kura thako. Etu specially juntu puila bi joint commitments khan hoise, etu laga upor te eku khara na thaka karne tai ke allege kurise. 79 Naga Independence Day laga celebration hua piche te hoile yate media logote kotha kuri thaka homoi te yate juntu Khehoi camp ase, tate phine hoile Zhimomi pra koise ki 16 pra 17 agreements nishina hoile etu iman saal pra tu hoile sign hoi kena thakishe, kuntu hoile Naga groups laga majo te unity anibole karne koina bi koishe. Aru yate hoile kunba tu top leaders khan bi aru alag alag representatives khan bi thakishe koina bi koishe. Hoile bi tai allege kurina koishe ki NSCN IM khan pra tu hoile secret dealings khan logote engage hoishe, kuntu hoile Government of India logote, aru etu pra tu hoile unity laga efforts tu thik thak nathake koina bi koishe. Tai pra etu bi koishe ki sob past agreements khan tu hoile Naga groups khan logote unite kuribole nimite aru eki logote khara hobole nimite aru eki logote hoile age jabole nimite ase. Hoile bi etu karne hoile juntu Forum for Naga Reconciliation, FNR ase, etu hi manu khan sob ke hoile journey of common hope koina bi etu karne hoile ekta rasta ase, juntu hoile sob manu bi akha kure koina etu laga mamla opor te bi thakishe koina bi jankari pai ase. Kintu August 3, 2015 te NSCN IM pra tu hoile framework agreement bi sign kurise, kuntu tu hoile tai khan pra tu alag Naga groups khan logote kun logote bi huda hudi na kuri kena etu koise. Aru etu pra tu hoile etu hi karne hoile etia tu etu khan sob fail hoise koina bi tahan pra koise. Aru etu pra hi hoile Working Committee Naga National Political Groups laga, mane WCNNPG laga hoile etu tu formation kuribole thaka laga hoise. Kuntu tu hoile na Government of India logote negotiate kurise aru agreed position tu hoile tahan pra sign kurise koina bi jankari pai ase. Tai pra etu bi koise ki juntu FNR organized meeting thakise Kohima te, NSCN IM pra tu hoile juntu NSCN IM laga representative ekjon kun laga naam Kraibo Chawang thakise, tai pra hoile juntu alag Naga civil societies khan ke eku bi consult na kuri kena hoile eneka framework agreement khan sign kura tu hoile etu tu takhan laga bi golti ase koina NSCN IM khan pra bi etu golti tu hoile manise koina koa ase. Kuntu tu hoile etu karne group laga etu tu sobse dangor golti thakise koina bi NSCN IM khan pra golti manise koina koa ase. Etu hoile NSCN IM nohoi hoile bi NSCN IM laga representative ekjon kun laga naam Kraibo Chawang ase, tai pra hi golti manise koina bi jankari pai. FNR convener Dr. Wati Aier para tu hoile etu bi koise ki jodi ekjon leader tu hoile tai laga golti mane koile tu yate hoile Nagas khan tu hoile unite thaki bole chance ase koina bi koise. Aru etu para hi hoile public khan nimite bi ekta dangor akha ase koina bi hoile yate hoile ama laga juntu ekta well known leader Kitovi Zhimomi para janai kena thaka tu hoile apni khan sob ke bi khobor kuri ase. Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC khan para tu hoile Dimapur Municipal Council juntu government nominated councillor Enoch Watsa ke tu hoile kuntu tai tu hoile Khatkhati police khan para tai ke eneka tai laga gari para tu hoile eneka bishi eneka modu khan, beer khan hoile bi alag alag modu khan hoile eneka pa para tu etu laga upor te hoile yate tai laga upor te tu suspension kuribo lage koina bi NPCC khan para koa ase. NPCC khan para tu hoile ja kali laga din te ekta press release di kena thaka piche te yate Watsa hoile kuntu Nationalist Democratic Progressive Party Youth Wing Dimapur laga hoile president mane vice president bi ase. Tai para tu hoile Khatkhati police khan para Assam te yate August 13 laga din te arrest kurishe. Kuntu hoile tai para tu yate convoy khan te bi enika travel kurina government gari bi thakishe aru duita private gari bi thakishe. Etu homoi te hoile enika modu khan loishe koina koa ase. Etu nishina hadsa tu hoile public laga trust ke bishi bia para thukai dia nishina ase, bishi bia para cheating kura nishina ase. Etu karne hoile party para koishe ki Watsa tu hoile yate Nagaland laga manu khan sob nimite bi hoile ekta ketia bi repair na hua laga, mane ketia bi etu thik na hobole thaka laga sorom ekta khilai kena ase koina koishe. Aru etu para hoile state laga resources ke bi misuse kurishe aru kanun ke bi enika hoile pura flout kuri kena ase koina bi koishe. Aru etu karne hoile NPCC khan para tu etu juntu Enoch Watsa ase, tai ke tu hoile tai laga service para tu suspension kuribole lage koina bi tahan para demand kurina thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.